Lebih dari 75.000 warga mengungsi akibat aktivitas Gunung Agung. Pengungsi tersebar di 377 pengungsian di 9 kabupaten kota di Bali. Menteri Kesehatan Nila Muluk saat meninjau posko pengungsian Gunung Agung di Gor Swecapura, Kabupaten Klungkung, Bali menyatakan pengungsi saat ini mengalami gejala sakit panas dan batuk. Berdasarkan data BPBD Bali, jumlah pengungsi mencapai 75.673 jiwa dan diperkirakan jumlah pengungsi akan terus bertambah menyesuaikan pendataan. Kepala BNPB Sutopo Purwonugroho mengatakan pengungsi Gunung Agung mengungsi secara mandiri atas inisiatif sendiri. Hal itu berbeda dengan mayoritas yang terjadi ketika bencana gunung meletus, yang sulit untuk mengajak warga untuk mengungsi. Peningkatan status ini Sementara itu, Menteri Kesehatan Nila F. Muluk mengatakan apabila ada pasien yang mengalami gejala penyakit yang serius akan dirujuk ke rumah sakit daerah Klungkung atau dirujuk ke rumah sakit Sanglah, Denpasar. Pelayanan dasar ya, jadi minimal yang penyakit-penyakit harian ini sampai hari ini ada 5.000-an pasien yang sudah datang di posko. Jadi artinya yang sakit perut lah, sakit kepala, ya. Nah itu yang pelayanan dasar. Tetapi yang sampai dirujuk, tadi misalnya ada anak yang sampai paru-parunya infeksi pneumonia, tadi ada 3 orang. Ada yang mesti cuci darah, gagal ginjal, PKHD, ya kita harus kirim ke rumah sakit. Itu ada 7 orang tadi yang masuk Klungkung. Kalau tidak cukup akan ke Sanglah, sudah ada 11 orang. Jadi sistemnya begitu, ya. Saat ini tim medis Provinsi Bali dan Kabupaten di Bali dapat memenuhi kebutuhan pengungsi, sehingga belum direkomendasikan untuk meminta bantuan dari provinsi lain. Mansi Singko, Bali, Kontributor Berita 1.